Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театр бӧр локтіс аслас сцена вылӧ. Казьтыштам, важмӧм стрӧйба да ёна нюжалӧм дзоньтасян уджъяс вӧсна артистъяслы некымын во ковмис ворсны йӧз сцена вылын. Но республикаса юралысь да правительствоӧн зільӧмӧн артмис ньӧбны регионса профсоюзъяслӧн ӧтмунӧмлысь жыръяссӧ. Сюрис сьӧмыс и дзоньтасян уджъяс помалӧм могысь. Та йылысь Павел Королёв. Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театрын ыджыд гаж. Артистъяс, позьӧ шуны, бӧр воисны гортас. Дерт, талунсӧ найӧ ёна нин виччысисны. Та вӧсна шуисны юкны та шуда здуксӧ видзӧдысьяскӧд да ворсны выльмӧдӧм сцена вылын выль спектакль. И кыдзи тыдовтчӧ, ӧні театрын зільысьяслӧн лоас унджык позянлун гажӧдны коми кывъя петкӧдчӧм радейтысьясӧс. Ми ёна, ёна, ёна радӧсь. Миян, кыдз шуасны талун рочӧн, новоселье. Сы вӧсна мый не сӧмын миян сцена и зал, но и остальные ставыс миян. И ме ёна надейтча, мый йӧзыс мӧдасны радейтны воны татчӧ, воны, сы вӧсна мый миян асланым вестибюль, асланым помещениеяс, асланым складъяс, ставыс лоӧ асланым. И ставлы ёна, артистъяс ёна радӧсь, сы вӧсна мый найӧлӧн лоӧны выль гримёркаяс, дерт. Уджалысьяс, кодъяс уджалӧны цехъясын, кодъяс вӧчӧны декорация да костюмъяс да мый да, тоже радӧсь, сы вӧсна мый найӧ кутасны выль помещениеын вӧчны ставсӧ, кыдз шуасны, а не подвалын ютитчыны, мыйкӧ керны ньӧжйӧникӧн. Так что ми ёна радӧсь, ме чайта, зритель тшӧтш лоӧ рад. Урчитӧм сьӧм весьтӧ дзоньталісны виялысь вевт. Буретш сы вӧсна театрын зільысьяслы ковмыліс вӧзйысьны ворсны спектакльяс мукӧд культура шӧринъясын. Выльмӧдісны и театрлысь сцена, видзӧдысьяслысь зал, пыранін, но и тайӧ абу на ставыс. Сезонсӧ артистъяс эштӧдасны асланыс стенъясын, а сэсся лӧсьӧдасны и мукӧд жыръяс. Дальше у нас замена. Колӧ на вежны сценалысь джоджсӧ, пыранінсӧ кӧсъям выль ног вӧчны. Та бӧрын кутам дзоньтавны мӧдӧд да коймӧд судтаысь кабинетъяс. Ставсӧ тайӧ лӧсьӧдам гожӧмӧн да арнас. Кутам вӧчасьны сідзи, медым уджалысьяс эз дзугны артистъяслысь спектакльяс кежлӧ дасьтысьӧмсӧ. Выльмӧдӧм сцена вылын медводдза ворсӧм, режиссёр Алёна Гараниналӧн медводдза ыджыд спектакль да Лидия Логиновалӧн медводдза пьеса. «Тэ да ме, да ми теш» нималана артистка сиис ыджыд вермӧм да налы, коді тайӧ вермӧмсӧ шедӧдіс. Ме, дерт, война бӧрас чужи, ӧкмыс мысти, но ме уна ветеранъясӧс помнита, да. И миян семьяын мунісны, война вылӧ ветлісны, да, унаӧн усисны, унаӧн воюйтігас веськалісны пленӧ, плен бӧрас сэсся пукалісны на ещӧ мӧд пленын. Вот, сэтшӧмъяс зэв уна. И ме дзоля дырсянь менам кутшӧмкӧ вӧлі век интерес кывзыны, мый висьталӧны йӧзыс, мый йылысь, кыдзи висьталӧны, да. Меным зэв окота вӧлі пыр кывзысьны, кыдзи найӧ сьылӧны, мый сёрнитӧны, кыдзи шмонитӧны. И тайӧ вӧлі ставыс юрӧ кольӧ, да. А кор ме уджалі Скӧрӧдумын да Кужба сиктын, сэки зэв на унаӧн вӧліны ветеранъяс. И тайӧ ветеранъясыскӧд ми вӧлі клубӧ корлам да вӧчам налы рытъяс Победа луннад. Вот, и найӧ ведь зэв тешкодьӧсь. Сэтшӧм тешкодьӧсь, кор висьтавлӧны. Ме думайта вӧлі сэки, мый найӧ, ой, сэтшӧм пӧрысьӧсь да сэтшӧм вильышӧсь. А вӧлӧмкӧ найӧ сэтшӧм на томӧсь, ас серти думайта да. Сійӧ нин вильышӧсь. И тайӧ синвасора тешыс веськодьӧн некодӧс эз коль. Быдӧн вермис казьтыштны аслас семьялысь геройсӧ. Торъя нин синмад шыбитчис, мый ас стенъясысь гажыс бырӧма абу сӧмын театрлӧн артистъяс, но и видзӧдысьяслӧн. Ӧд залын прӧст местаыс ни ӧти эз вӧв, а став билетъяссӧ ньӧбисны некымын лунӧн. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.